Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Ingdeng plikebra nerkep karbi riso nimso rongaje thereni phaike thoman ni thom chok tanglu karbi riso nimso rongaje mate karbi youth festival lake northeast adang chot kalisi India adet along ec ke bannai aronga jelo bangso rongaje katalon pon thereni phaike thoman ni thom chok tanglu bangso along karbi abarim kapathu hehui sonsi kengdong dang ke dam hambi ke pathu haihui chongkeram kache pate pencheng lok penang ana sonason chepate ponlu labangso kachari mate jachatum tame mesian pensi langchari donlu News Desk Report, Karbi Anglong News. Thereni phai hiniar ni ajo Karbi riso nimso rongaje nangki don pen ahir ing tangrak pen motor kachetong. Methang Karbi rongaje along aliralon nangki pidunje phanpura koilamati pen rongaje nangke langdun hemche dambom Deopani College Principal Bosonrong phar atum hemisila pen asu piak leng birtika rong phar pia phan KYF along kachepate asai along lun kapalun dunji lapende raphi hemche dambom ahut Santipur pen bornirja adaksi men kapasang kok agari thepo alongsi patong dam derlu sita ko pai kelang mi penajok arenga huansi sochot langpusi birta ribdun long Tongsekot pen ajo amatsi Dimapur Referral Hospital ansi selang ponlo. Rongsali LP School along APHLC kangdangamai kangnipon. Thereni phai hini arni lakhain koiratrok Dwarbagori MSC constituency angkangpi. Deitor police station ke parlo Rangsali Deiborterang LP School along APHLC kangdangamai kangnipon. APHLC kangdangamai kangnipon along Dwarbagori APHLC constituency committee office secretary Jonaram Terang pensi bangsomai tepahem phupon bangsomai along kache tongdun Dwarbagori APHLC constituency committee president Mondor Singh Ingti Dwarbagori APHLC constituency committee advice Yup Togbi Bukajan Ele vice president Robinson Singnar Dwarbagori APHLC constituency committee VP Livi Hanse Deitor polling station secretary Raju Terang lapenke rongasar khoi terang lapen APHLC klembang phubang phiatum penangan chetongdun pen mai chengchia prang rongasar khoi terang pen bongchenar namta ahirjume hangpon Rangsali Polling Station Committee sitami Sengpon pin loputa ningjepon lapen ke Mondor Singh Itipen sik sedula puthak penangan thanpon rongasar pen kaningje pona tengke nilitum si APHLC asonga tumaphan ke hang puta ningjepon nilitum ke APHLC asonga phan ningching sampik an puta ningjepon thu Bangso kangdanga mayalong bang pharo isira trokebra hini armu sose chitong dun puta rongasar pen ningjepon Lapenon ke vanji MSC kile kahut ke APHLC aphansi vote jok lapo puta ningje ponthu Han boka pen Robinson Killing Karbi Anglong News Nilitum phandia phanang kilo je nilitum tetame kidam tang ESDP Congress lapen BJP along ningji thepen felang litum vote jok dun bomlo jok dun bomlo ai dun bomlo bon tetame alang litum ke the dun long tem bang te la non Kecari bom, arat cari asong atau bang, kidam tang ESDC lapen Kongres, atum penta, anto sehing no mucot pulang litung, ketek dun long pen yok selang litung ni duk CPC, nilum APHLC along ke klaim kita, jarang litung, non adinakai digital, adinakai poselang litung, new tolong kita metek long bom lo, lapen nilitung APHLC tu. Atau kan nolong ke klaim kita, rada tum nang cito dun, nang tek nolong ningkang sampai selang litung pandang pasti, ini litung atau ane long setame, alang litung kepada ponje pan cetek sidang pen litung pandang pai long. Presiden lapeng ke secretary ta selection along, apa sidang di tingki tingwa pensi, kutai lung lam ke tingki ta cedon south dan misalnya kam di klampon apa si nilihin pada curut dulu lang tengah. Tante gang berat. Tamun si sali jari masih ni tung si kepa. Kepa di. Cete pik ading ajoy ni si lebaso ke kepa bang lah hello. Itu Karbiang long. Along ri, along pat, along le pelang. Kita anta bang asusi nana cara ong nak ajoy ni non lebaso along ri long pakivir pu. Pun ija kini dun tensi jola sardin maganita un an ke cipang tandun nang kong laje jate lawaso sik sidura ron aputhak ni center rong kasulu ya phan ke tempo ya phan pusi ni ni ke thepasi dat ke charap ke chitu dun
Chokihela wo phong teron arong along habit aing narhem kapalang no tekang. Chokihela police station ke parlo Chokihela wo phong teron arong amikar jihu teron ahem adap habit aing narwang pen hemrit sok panahok tekang lap. Monit atum ke sangjia phansi hem chekimlo bonta hemrit jongsi avi pulotangti ning oi lagbinong lason thak thaksi thereni phaike thomarni ada porphai baji hinia pormalom habit aing narwang pen hem phalang no pondetlo Hemar pong ipar pripon detlo lapen ke sok bosta trok anta panahok det lapen penang an hemalong ason kanahok dokoglo lapen ke damtang herai ke klo hut sitami ting penang an sitami kanahok dundolo lasi local MSC pabitro rong piaphan nangra basonti me parji pusi choning ripon anparta forest department atum sitami kelangchari pon bomasonti mesenji puta choning ripon thu tawei pupen wanglo amasila pai heyar tet mat pu hem an naho wanglo ange kanahok ponge sok bosta photroklo lapen sang bosta lapen arphek lapen arlo pene paleng suki lahaita nahoklo arpong tong ya masi kli rub lo lasi lava kanahok apot ke MSC pabitro rong pita asabak nilang pon sonte nerapon sonte ning hon pon sonte pusi chuning rilo lapen forest asorta laing nar he hui ke kilang ponji phan si chuning rilo aju hem ke panahok lapen monir phan pasik sak lahai hui ke forest asorta nang chelang don sonte pusi forest asorta chuning rilo Army hini ke